Guys, good evening. Adi ako mapakita han akon product nga gikuha, personal collection. Aadi an resibo, adi an catalog. Iini an akon tatamdan para diri ako masayop han akon mga produkto. Like, ini hand wash. Kay kun waray ini, diri ako maaram han price. So, kinahanglan gud may-ada ako ini. Kay para liwat ako makasabot an mga presyo. Kay usahay nangangalimot kita. Ini hand wash. So, ini hand wash, para gud ini kamot ini, puro kamot. Ini naman hiya lotion. Lotion for everybody. Pwede han bata, pwede ini han bata, bata, labi na mga dagko na, pwede gud. Pero ini for baby, for baby pa. Waray pa umabot hin 1 year old up. Mga 12, pwede pa. Ini liwat body wash, body wash for baby. Also including mga, an edad niya is waray pa mag 1 year up to 12 years. So, pwede pa siguro, pwede pa ini. Pati ini shampoo for bata. Adi, bata cologne. Labi na especially eskwela, elementary. Ini wash. Para panlimpyo han hugaw han aton mga nawong. Ini liwat para teeth, teeth for everybody. Ini age, ini hiya, ini hiya. Kay para protect han aton mga hugaw, mga bakterya ha aton baba, labi na baho. Ini hiya. Ngan ini liwat para dishwashing ha mga plato, mga baso, ini hiya, maupay ini hiya kay damo nga plato, nga baso mahuhugasan ini, abot ini 1 month. Basta maaram ka la gumamit hini, butangan mo tubig, pwede. Baga ini hin Joy ini hiya. Kay tested ko na ini hiya. Kay amo ini an akon gamit nga product. Ini nga tanan, umabot ini hin 3,000, sobra mga 3,113.75 ini la hiya. Nga produkto. Kinahanglan gud ngay-an ini, kay na-late ako kakulop pagbayad, on time or before due date kita mabayad. Kay kakulop nagmulta ako. Imbes nga 1,785, umabot na 8,100 sobra an akon nabaydan. Kay nagtubo man hira 5%, basta nali-late ka pagbayad. So, amo ito an ira mga palisiya. So, kinahanglan gud kay kakulop la ako na-late, kinahanglan gud diri gud ako ma-late pagbayad. Eksakto o diri pa maabot han due date. Para an imo baraydan, aamo la gud. So, thank you, guys.